Pamagmula. E pa miyari. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampon yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ika ing ausan mi keng pepalakuanan nang anak nang Eva. Ika ing pangisnawanan ming malalam. Daralung keng makatatangis keni king kanan ning lua, nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bungang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristo a Ginu tang. Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan nang mipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan mi ing kalamnan da at lain ming akamtan ing pangaku ra. King uli na mu ning Kristo a Ginu mi. Amen. Pamagmula. Ginu, busyan mu pu wari ring labi ku. Ban igkas ning siwala ku ing makayubung puri mu. O Dios ku, sumaup ka pu kaku. Ginu ku, mirapal ka, pakasaupan mu ku. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Kayadwanan. Aduan ku pu, Ginu ku, king mituntun sa ing sablang dapat ku, at e mu sa kakawang ing saup mu, ban ing sablang dapat mi, ampon panalangin, magmula at mapupus keka. Yan asa. Yan asa. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon tau tutu, makirapat at menatbus kaku. King pamikatawan mung tau, binayad mu pu ing kasalanan ku, at king pamamie mu king bie mu uli ning sinta mu kekami, lebagan me pu ing kayatulan a sungkat dumpa kekami. Layun meng pinaku king krus, makasiklaud ku pu king mal mung arapan, daraunan da ka pu't sasamban king mabilug kung pusu. Uling ikang Dios ku, pigmulan at kawakasan ku, palsintan da kang lakwas king sablang nanu. Pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku, at tatantu kung magbayung asal king kasaupan na pu ning malagrasya mu. Panayan ku king alang anggang pakalulu mu ing patawad king sablang kasalanan ku, at ing pamagparati king kasuyuan keka, angga king kapupusan, ba kung nabangnan ing bie alang angga. Panalangin aldo-aldo. O maligayang San Antonio, liryu ning kalinisan, perlas ning kalukan, asyas ning Santa Iglesia, talapanaral king grasya, batbat king dewakan, tularan king kabanalan, panlaban king hereya, sulu nang matindag ning Espanya, bayung pasala king Italia, batuin nang maningning ning Padua, sulu ning kasalpantayanan at talapanaral ning Ebanghelyo. Ampat mung pengaintuliran me pung kinaul karing takde mu ing Niño Jesus, at apakalukwan king amanu mu, ing mitatau nang lablab ning kapalsintan karing marimla rang pusu ring makasalanan. Ginabak meng leko ing tabing ning hereya a papampan para lumdum king sulu ning kasalpantayanan ding dakal a makapanig king kabalatungan. Ginapus me ing demonyo at sinira mu lub ding mangarawak a makasalangsang king Santa Iglesia. At king katataulian, apangintuliran meng mipanagaulan king kayapan ding koros da ring angeles. Aku pu, kalulung makasalanan, yaduan ku king maragul a kababan lub, ing tanggapan mu ku lalam ning masikanan mung pamanampun, at pakiabutan mu sa pung kanabang kanaku ing mataktak a pamanisi king sablang kasalanan ku, at tangisan ku sa king lalung kalausan a lub, at kamtan ku sa ing grasyang makatupad king eganaganang tungkul ku. Layun ku ngan daptan itang anggang kaburian ning Dios. Wa, maligayang San Antonio, lablab nang mirarakdak ning sinta king Dios. Palablaban mu ne man sa pu ining pusu ku king api ning pamalsinta, ba keng apalsinta ning Dios king mabilug kung pusu, upaya at panamdam, at ing para kung tau antimo kaku. At ipagkalam mu naman sa pu kaku, ing asupil ku ing marawa kung kayunyuan, at misulung ku aldo-aldo king kabanalan, ba kung apakaintuliran a makiagum karing koros ding angeles, apuri ke ing Dios manggaman king alang angga. Kasiam a aldo. I San Antonio milablab ya king sinta ra ding koro ring serapines. Ding serapines, espiritu la banua a mikakalabkab king pamalsinta, ila ring lalung makalapit king kakatas-katasan a Dios, at ila ring nanabang kanitang dibinong sinta a mitatau at e mamamin. Palablab at e duruluk. Kabilang de retang mangasanting a lelangan ning maligayang San Antonio. Milablab ya king sinta na ing kalinis-linisan a kaladua na, at mebie yang makalapit king trono nang karurukan nitang kakatas-katasan a Dios, antimo retang espiritu a ikit di Isaias ilang San Juan, a alang likat daralit king aldo at bengi. Santo, Santo, Santong Ginu. Sasabian nang Tomas de Vercelli, king ing kalinisan ning kaladua nang Antonio, tutung makapagmulala. At itang kapagnasan na, mabie at malablab, antimo waring sulung pasala at babie pali. A mibaba ya king pamalsinta na king Dios, at saslag ya ba yang maging alimbawanan. Apakyabutan na iting sinta uling inawad na king Ibpa king lagyu ning Anak. Nung e na kata pakiramdaman king kasarilinan tamu, uli ning lugud na king Anak na. Pablasang king uli na, kinabus ne ing mabilug a ketawan. Lalawan ne ing Anak na at pakiramdaman na katamu. Nung buri tayang kamtan ning Dios, kaministilan ing aduan taya, uling subali king sinta king Dios. Alang ang kabaldugan iting sablang akakit tamu. Inya sasabian nang Jesucristo kekatamu, king manyawad ta king lagyu na, at ing aduan tamu, ya pin ing dibinong sinta a makabie king kaladua, makaparagul king kabanalan, at makaparatun pilubluban. Makanyan nang apakirasan ing grasyang akabilang deret serapines. Pawangang mayumu keya ing palalung mapait. E ya pepasayang pagal at kasakitan, ba nung alapit king Dios ding kaladua at aragdagan itang ligaya na. Palsintan taya ing Dios antimo i San Antonio, at makilupa tamu karetang espiritu banua a milagyuang serapines. Alimbawa, ing metung a malsinta, ala neng aliwang ukulan, nune ing munye tula king palsinta na. At ing malsinta king Dios, lalawen na king sablang bage, ing pamamintu king mal nang kaburian. Pamintuan na king miyaliwang paralan ing ikaligaya na. I Antonio, mipanagaulan ya king sinta da ring serafines, king malusuk nang pamalsinta king Dios, at pamaglingap na king ikaligaya na, manyaman king lub na ing paimate ya king martiryo pauli ning sinta na, at ing ban mipangailagan ing kapanyalangsangan king Dios. Ibat karin banua, lalawan na naman ngeni ing makaligaya king dinu, at lilingapan na king mipnung sinta, itang makarangal king kasantu-santusan nang lagyu. Awatan na ing kapanalangsangan at pakiramdaman no ring keyang debotos. Pakayan na ing pagal at ikabus na la balang mibaldug king balang e mabaldug king pamikasala. Manuknangan la king siudad Napoles ing metung a indu ampo ding anak nang babai. Tau lang mapia, dapot tutu lang maluka. Inyang binan neng magkasakit ing indu na uli ning kalukan da, inari na king lub na ing amyaman na ing kasiran puri, bayu na pibatan itang kasakitan da. Buri nang gawan paralan ing legua ning anak na, barang angwan ailagan itang kaskupan da. At nganang minyabi, "Anak ku, nanung kabaldugan na kekata ning kekapian? Ngening ing kalukan kukutkut na kata king pamangalingwan. Dakal la ring mapiang mapuri, dapot nung king katutuan ali la, ali ka ring manggap mapuri, dapot nung king katutuan ali la, ali la, ing dewakan ipasari na king ing metung a babaing maluka nung malagu ya. E ra ukulan mapuri, ikata, mate katang danup, at bukud mung ing leguan mung makayangu keting kalukan a kabilian ta. Aku, e ku asundu ing mapuri nung magkakasakit katang makanyan. Balu mu king mapilan la ring mapiang magnasa keka. Pilinan ming buri mu ban magulu ing kakaluluan ta. Itang malinis at mahinhin a dalaga, mengalare ya at mebalhisa itang lub na. Migkulung ya saka menangis. Tutu neng debotong San Antonio, anti ning pagnasan nang isikap ing maulang hias ning kalinisan. Migpatulun ya kaniting santo. Siniklaud ya arap ning metung nang larawan ning pisamban San Lorenzo. Layun nang inawad busal nitang pamanangis na king iligtas ne sa ketang panganib. Ing santo, inaduang ne itang gamat na at binye ne ing metung a papil at ngana, "Tanggapan me ini, pakikitan me itang merkader, at sabian mu king ibie ne keka king lagyu ku ing pilak a katimbang na bayat niting papil." Ing makasulat king papil ngana, "Ibie mu kaniting dalaga king lagyu ku ing pilak katimbang na bayat niting papil, Father Antonio." Ing dalaga depatan na ngan itang penabili nang San Antonio. Linupig ne itang pangapamulala na kanitang mepalyari. Ketang lubus nang pamanalig king santo, at inyang miras ne arap ning merkader, nganang mengamanu, "I San Antonio, tinubud na ku keti, pasabi na, dinan yu kung kualtang pilak a katimbang na bayat niting papil." Ing merkader, pigmulan neng biniru itang dalaga. Dapot, pauli ning kagalangan na king santo, ipara na itang yutus na keya. Binili ne king timbangan itang papil, saka ne tinimbanganan kualtang pilak, at e ya metimbanganan anggang e la miras 400 a eskudo sa pilak. Mipamulala ya itang magtinda, dapot agad nang aganaka king ing alagang ita, ya kabud ing alaga na ning metung a lamparang pengaku na kang San Antonio. At akilala na king iting santo, peparapat na ita bang mituparan itang utang a pengaku na. Binye ne pin ding kualta king dalaga, at iti naman atakpan na itang kalipitan da. Miligtas ya king panganib, at ayalis ne kaukulan ing indu na. Mikabius itang puri na, at mekapagbili ya king mayap a kabilian. Pasalamat ta king Dios, uling penaugalan ne i San Antonio king sinta da ring Serapines. Bata yang alimbawanan king pamalsinta king Dios, at aduan ta king kapamilatan na, batang takamtan kaniting nobena ing grasyang aduan tamu. Ikas tayang makatuki. Panalangin. Mayupaya ampon alang anggang Dios, Ginu ring Serapines, pasalamat ke pu keka, uling penaugalan me ing pusu nang San Antonio king sinta ning Serapines. Layun dininan keng e mu nanung kalam, metula kang mekisabi keya. At king pamamilatan na, aduan ku ing palablaban mu Sa king pusu ku ing banal a pamalsinta keka, ampon ipagkalam mu kaku, bayang mikaluku king kalingapan, ketang ikaligaya mu at ikakayap karing kaladua. Ba nang ipasyag ing lagyu mu at ibulalag ing makapagmulalang grasyang babie mu karing kekang santos, at king katataulian, ipanabang mu kaku ing pansariling grasyang aduan ku kaniting nobena, nung makakayap kani kening kaladua ku. At ika pu, Serapiko San Antonio, at king busal ning mikakalukung sintang duruluk king pusu mu, pignasan mung idaun ing bie mu king martiryo. Libutan mu ing labuad ning e bininyagan, ba meng ipakilala i Jesucristo, at ilimbag king laya mu ing tutung relihiyun. Pakiabutan mu sang panabang kaku, king kapamilatan na ning kaluguran mung Jesus, ing malablab a pamalsinta, ban nung ayamyam ku king ganap a kapibabatan, ing sablang dewakan karing bie iti. Datang ing aldo, at apangaintuliran kung makiabe karing koro ding angeles, at nabangnan ku ing ablas a sasadya nang Jesus karetang tutuki keya ing dalan ning krus, at king katataulian, igale ku ing kapurian keya mangga man king mangga. Ya nasa. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Panalangin aldo-aldo. O maligayang San Antonio, sulu king pamanaral, api ning kapalsintan, ligaya ning Santa Iglesia, panagaulan ning relihiyong Serapika, martir king kapagnasan, tanda ning katuliran, maestro ning kabiasnan, arka ning testamento, talapanaral ning ebanghelyo, batbat ding herehes at talapanwalu da ring malungkut at maliligalig. King mitmung kababan lub, aduan ku pu king kapamilatan mu, at aduan ku uli ning sinta nang Jesus a pekilupan na ka karing angeles, ampon binili na ka karing gamat mu. At ing pamamie king sablang kalam, pamatulan mu ku sa pu kening kasindakan ku. At ipagkalam mu ing grasyang aduan ku kaniting nobena, nung makaligaya king Niño Jesus. Nung makaligaya king Niño Jesus a ginawang trono karing takde mu, at makakayap naman king kaladua ku. Baluan kung mangusta, king e ku pangaintuliran ing mialiwang kalam, pablasang ala ku pung suyu keka. Dapot nung dimpal pikasala, aslagan mu isip king sulu ning pamalas grasya. Aslagan mu ne man sa pu ing isip ku, at yagyagan me ining pilubluban ku, ba kung magbayung asal at tupad king kaburian ning Dios. E mu pu kakalingwan ding mipaimburisan, panbalu mu ring anak ning Serapico San Francisco a tune mung kapatad, balang makipamuk karing salang ning kasalpantayanan at king Santa Iglesia. Layun dong atuntun king tutundalan kanitang katutuan, at bie ya pin Jesucristo, ban king katataulian, agale tangan kapurian king Dios, ketang tuknangan ning karatunan, ketang Jerusalem banua, manggaman king alang angga. Nung milagrong panintunan, isakwil mu ing dewakan, demonyo mako yang biglan, kumayap la ring salunan. Ing mayap mitanim mu na, ding bihag mangakabyus la, ing anggang banding mewala, pilit mayakit ngang pawa. Ing kapanganiban milako, numawa la ring kalulu, iti merapat ngan tutu, sumabi la ring paduanu. Ing malat mitanim mu na, ring bihag mangakabyus la, ing anggang banding mewala, pilit mayakit ngan pawa. King Ibpa't Anak ligaya, Espiritu Santo manggana. Ing malat mitanim mu na, ring bihag mangakabyus la, ing anggang banding mewala, pilit mayakit ngan pawa. Ipanalangin mu kami, maligayang San Antonio. Ba keng sukat makinabang king pengaku nang Kristong Ginu mi. Panalangin. O Dios, kapnuan me pung maragul a tula ing kekang Santa Iglesia. Pauli ning panalangin ning alipan mung i San Antonio, at manatili sa ing saup mu, ba nang nabangnan ning alang kapupusan a tula, uli nang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Dalit king maligayang San Antonio. Pauli na ning kalam mu, karin keka manigapu. Maligayang San Antonio, ibie mu pu ing saup mu. Ketang kekang pamanaral, detang asan king danuman, linage lang mekiramdam, tingira ning kekang aral, makapagmula lang tutu, iting milagrong depat mu. Maligayang San Antonio, ibie mu pu ing saup mu. King siguang malinlangan, ikang tune pagampunan, king danum ning kekang kalam, ing silap kekang papatdan, dayat malat ing keyang kasbu, ampatan paratunan mu. Maligayang San Antonio, ibie mu pu ing saup mu. Ding pipi pakayapan mu la, lepros lumpu manggana, Ning demonyo ding palasan na, ika pu ing kapaldan da. Ban ding mewala susubli mu, mialiwang sakit tuluan mu. Maligayang San Antonio, ibie mu pu ing saup mu. Keka la pin pakayapan ding bulag ampong sugatan, malungkut a pilubluban, keka la ngan pamatulan. Ika ing tune mediko, binie ning Dios karing tau. Maligayang San Antonio, ibie mu pu ing saup mu. Milabas nang atlung aldo, ing pangalumud dang tutu, apulungan na kami bigu, silbi mung bie rang milako, makapagmulalang tutu, ing malang pepatangal mu. Maligayang San Antonio, ibie mu pu ing saup mu. Ing babai metung ne man, e na buring paniwalan, Dios keya yang patawaran, keka ya pin pengakuanan. Nebang nana king uli mu, patawad ning Dios a Ginu. Maligayang San Antonio, ibie mu pu ing saup mu. Detang makikasalanan, liligtas mu king sukulan, ninumang keka magsakdal, nabang na nang karatunan. Metula ya i Jesus, keka na pamakirungut. Maligayang San Antonio, ibie mu pu ing saup mu. Detang e manganak naman, a keka lubus magsakdal, king bungang karelang aduan, maus tamung panatulan. Iti pin kalam babie mu, at ing grasyak lusuk yu bu. Maligayang San Antonio, ibie mu pu ing saup mu. Bina na kang kaluguran ning Niño Jesus a nuan, aya na kang pakialungan, tutu mu ne mang palsinta. Ika ing karelang sulu, Talapanaral ning Ginu. Maligayang San Antonio, ibie mu pu ing saup mu. Pauli na ning kalam mu, karin keka manigapu. Maligayang San Antonio, ibie mu pu ing saup mu. Ipanalangin mu kami, maligayang San Antonio. Ba ming apangaintuliran ing pangaku nang Jesucristo a Ginu mi. Panalangin. O Dios, O Dios, dinan me pung maragul a tula ing kekang Santa Iglesia. Pauli ning panalangin mi, alipan mu i San Antonio, at manatili sa ing saup mu. Ba nang nabangnan ing alang kapupusan a tula. Uli nang Jesucristo a Ginu mi. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Siklaud tamu pu para king Orasyo. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu na ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Mayap a gatpanapun pu. Kaniting banal a misa, yabe tala pu kareng kekatang panalangin ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul at ing kapasalamatan da ring kekatang kaparokya ning Barangay San Antonio, Honorable Mayor Eduardo Dimandatu, Barangay Captain Arman Nugid and Councilors, Fiesta Committee, Batch 74, Mr. and Mrs. L.B. Sison, Maria Baluyot C., Mr. and Mrs. J. Sison, Mr. and Mrs. Romeo Matic, Mrs. Maricar Butchu, Mr. and Mrs. Anthony Novio, Mr. and Mrs. Marilu Pagku, Lourdes Tolentino, kambe ra pu ring karelang pamilya. Special intention, birthday blessings para kang Micaela David. Antimurin, kapasalamatan nang Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mr. and Mrs. Angel Cunan, special intention, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, kambe ra pu ring karelang pamilya. Birthday blessings para king 65th birthday nang Rogelio Santiago, Edwin Malig. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Lucita Dean, Eufemia, Irma, 40 days nang Willie, second death anniversary nang Julian Zamora. Lucio Salalila, king kayang death anniversary, Angela Salalila, 9 days nang Carmelo, para king kaladua nang Leonor, Noli Senior, Edwin, Julian, Marvin, Consuelo, Avelino, Marites, Abel, Juanita, Segundina, at Javier. Talakad tamu pu para king antipona. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan, ninu mu ing kakung pitakutan? King panganib ing Ginu ingatan na ku, ninu mu ing pitakutan ku? King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, abe-abe tayang pagmasusyan iting kapupusan na ning Misa Triduo para king kekatamung pakamalan i San Antonio ning Padua, para king kafiesta na bukas, ing Fiestang Dila. Kambe ring kekatang panalangin ning kapasalamatan da ring taga San Anton a kaparokya tamu, idaun taya pu iting banal a misa. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanagapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, at Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, ing kasalpantayanan king kekang amanu ya ing dalan papunta king kabiasnan, at ing pamibule king dibinu mung kaburian ya ing panyulug king katutuan. Ibuklat mu ring mata mi karing kekang dapat, ding balugbug mi king kekang siwala, ban king balang dapat mi miragdagan ing kekaming pamakirake king bie sidya mu para kekami. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. At ngeni, ikayung mabandi, pakiramdaman yu ing sasabian ku. Tumangis kayu at kikyakan ing makalunus a bage a malapit nang dugpa kekayu. Mengarunut na ing pibandian yu, at ngitngat da nang pulilya ing imalan yu. Kalawangan na ing kekayung gintu at pilak, at iting kalawang ya ing munye patutu laban kekayu. Yan ing manampus anting api king kekayung laman. Yan ing pibandian a tinipun yu para karing tauling aldo. Kukulisak laban kekayu ing upang pigkait yu karing taung megobra king kekayung gabun. Susukdul king banua ing singsing da ring talapagobrang linipit yu. Miraras king panamdam ning Ginung mayupayang tutu. Migpasasa kayu king tula at kalayawan keti king yatu. Anti yung pepataban at sidya ing sarili yu kalupa da ring animal a sisesen da para katatan. Inatulan ye at pepapate ye ing taung alang kasalanan, at iya e na kayu lebanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Nuan la ring maluka king espiritu, uling karela ya ing kayarian ning banua. Nuan la ring maluka king espiritu, uling karela ya ing kayarian ning banua. Iti ya ing apala ra ding kontentu king pibandian da. Ing kamakasan da kamatayan, kalupa da ring tupa, at ing kamatayan yang maging pastul da. Nuan la ring maluka king espiritu, uling karela ya ing kayarian ning banua. Masambut la karing makatuliran, katawan da malaso ya, at ing Sheol yang maging tuknangan da. Dapot ing Dios, iligtas na ku, iligtas na ku king upaya ning kamatayan. Nuan la ring maluka king espiritu, uling karela ya ing kayarian ning banua. Inya e mesaka karirian ing taung darakal a pibandian, neng daragul ing keyang kayatinan. Uling potang mete ya, ala ne mang idala ketang pikutkutan keya. Nuan la ring maluka king espiritu, uling karela ya ing kayarian ning banua. Agyang pang king bie na kontentu ya, at pinuri ding tau uling miswerti ya. Makanyan man potang mate ya, ding keyang pipumpunan, akayabe na la. Manatili ya king maralumdum kapilan man. Nuan la ring maluka king espiritu, uling karela ya ing kayarian ning banua. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Ituru me, O Ginu, ing sukat kung dalanan, king mayap a dalan, karin mu ku tarian. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing keyang alagad, "Tandanan yu ini, ing ninumang munye kekayu metung a basung danum uling alagad na kayung Kristo, pilmi yang tanggap ablas. Nung ing ninuman maging panibatan ne ning pamikasala na ning metung karing malating deni a maniwala kanaku, mayap ing itali ya ing gilingan a batu king batal na, at iyugse ya king dayat malat. Nung ing gamat mu ing panibatan ning pamanggulut mu king Dios, pututan me. Mayap ing metung ka gamat miras banua kesa king adua ka gamat miyugse king impyernu, king api a e matatda. Karin ding karelang ulad e la mamamate at ing api e matatda. At nung ing bitis mu ing panibatan ning pamanggulut mu king Dios, pututan me. Mayap ing metung ka bitis miras banua kesa king adua ka bitis miyugse king impyerno. At nung ing mata mu ing panibatan na ning pamainggulut mu king Dios, tukitan me. Mayap pang metung ka matang lugub king kayarian ning Dios kesa king adua ka matang miyugse king impyerno. Karin ding karelang ulad e la mamamate at ing api e matatda. Uling ing balang metung maging dalise ya king kapamilatan na ning api. Ing asin mayap. Dapot nung ing asin milako lasa, makananu pang ibabalik ing kalat na? Manatili kayu anting asin at mikakasundu kayu king metung at metung. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu. Maralas taya pung damdaman ini, ana, prevention is better than cure, ngana. Lakwas na pu anyang magumpisa pa ing COVID a yan, e taya pa aintindian at mangatakutan tamu ngan, nanu pung panerang sasabian, mimingat ka. Kailangan ngana pasiknangan me ing kekang katawan. Anya pin pu mialiwa na ing mikakalat a balita kanita, e wari sabian da reng saging, ngara, megisan la mogalang deng saging king palengke. Akit mu kareng pibale-bale, metung na ke pu kareta. Mangasira-sira la deng saging keng lamesa, ne pu. Pero, o yan ata, ali, misalipan ku mu. Ay. Nanu karin tana kasi? Saging, ne pu. Miyayaliwang kekatamung gagawan. At kaybat, ngarang sasabi, pasiknangan me ing katawan mu, kailangan miminum kang vitamin C o kaya miyayaliwang juices, ngara, minum ka kareti. Aliwa mu yan, atin ta pang dimdam, at least once a week, ngara, atin kung dimdaman tini, maglutu kang makilaya. Antimo ing tinola, antimo pu kaning paksi, ne pu. At nung maglutu ka, pakabawang mu ne pin man. Uling iti, mag-build up ya kanung immune system para kekatamu. Mialiwa na pu, ngarang sumabi pa reng aliwa, you get at least the minimum hours of sleep. 6 hours to 8 hours of sleep. At nung malyari ngana, magsiesta ka. Nya gewa ku, o ini milyari kanaku, ne pu. Prevention is better than cure. Kaybat, miwas ka, ngana, iwasan mu ing malyaring pamikatagun para ika miyawa ka. Nung ating masakit, e na ka pa manapa. Nung alimbawa ating kuku-kuku, aliwa pu yaku ita, iwasan me pa mu, ngara. Nya reng aliwa, e la pa bisang mumunta kareng ospital. Ikami pung pari, mapilan kekami, babawal da pa mu ring pupunta kareng ospital. Nya makapaglanya kami potang lumual ne king ospital ing masakit. O yan pu, prevention is better than cure. Potang matau ya ing lugar, balu mung event spreader, ngara kanta. E ka na ka pupunta. Nung malyaring ken na ka mung live stream, anya pin neng kai, ya reng aliwa, potang akit ku la rugu, Among, panupaya mu, e na ke rugu makasimba, manalbe na kami mu ketang cellphone, manalbe na kami mu keng TV, ngara. Iwasan mu la reng bage a reti. Tutu ya pin naman, prevention is better than cure. Pero palage ku pu, kapatad, e ya mu tungkul keng physical health ini. Agyang keng kekatamung spiritual health, malyari tayang gamitan iti. At ining sasabian na ning Ginu keng ebanghelyu ngeni, nung atin kang pamikatagun gawang mayap, gawan mu na. Yang metung yang tasang danum a ibie mu king keyang alagad, maragul neng bage ita, at atin neng maragul a ablas king Apung Ginu, ne pu. Gawan mu na itang kayapan a agyu mung gawan, e mu na papakaragul-dagul. Neng kai kasi ing isipan tamung mayap, ita mung maragul, ne pu. Makananu ke kayang kontrolan ing gera king Ukraine ampo king Russia? Well, pangadi taya, ne pu? Pero kapamu, bayu mu gawan ing kekang misyun karin, paksabian mu na ing siping mung bale. Kaya kapate mu, gagawa kang kapayapan king Ukraine ampong Russia. Imu siping mung bale, anggang ngeni, e me pakasabi ne pu, karita ya lulub detang mangalating bage a sukat mung daptan, ipagkalub mu na karela. Ikit mu reng mengasalanta, ay Dios ku, makananu kaya rugung makasaup, ngana. Akeng mayap a pastul, 6 yang kilung abias ing anyaran na para pu keng anibersaryu. Malyari meng idala keta at makasaup na ka karing aliwa. Neng kaya e mu apansinan, reng mangalating bageng gagawan mung deti, ila pu ring magagawa karetang imposible. A-imagine mu, neng kai, makananung milyari itang, antimo ing parokya, mekasaup yang anti ni karagul karetang mebagyuan karin king Odette. Nung e tala piyabe-yabe reng mangalating deti, kanita ya maging posible ing balamu mu wari imposible. Kening ebanghelyu, sabian na naman ning Ginu, nung kanu ing kekang mata yang maging dalan ning pamikasala mu, tukitan me. Nung ing gamat, pututan me. Nung ing bitis, pututan me. O di PWD no ngan deng tau banua, ne pu. Pero aliwa ita ing amanuan na ning Apung Ginu. Na ing amanuan na, iwasan mu. Nung ating okasyun king pamikasala ken, e na ka lalapit ken, e na ka pupunta ken. Balu mu medyu atin kang kayungyungan keng indredus, ketang tindahan nang Apung Tina, atsu la kareng deng Marites, e na ka pa pupunta karin. Iwasan mu no pa reta, ne pu. O nung alimbawa, ing kekang kayungyungan ya pin ing pamagbisyu keng pamepe, alimbawa, sungug tung aldo, mititipun no ketang Apung Esya, o, e ka makang magbanda karin. Malbe na kang Eat Bulaga, o kaya Showtime, tsaka na ka matudtud magteledrama, ne pu. Iwasan mu la, ngana mu wari. Ita ing pututan mu, aliwa ing gamat mu, aliwa ing bitis mu, aliwa ing mata mu. Nune retang okasyun para ika mikasala ka, gawa na kang paralan bang kanita mihadlangan itang bage nga ita. Anya pin, tutu ya, prevention is better than cure, e ya mu pu applicable keng health, ne pu, pati keng spiritual, malyari tayang gamitan. Nung atin kang agawang mayap, atin oportunidad kiyan, gawan me, nu anti ya man kalati iti. Nung ala ing oportunidad, atin oportunidad ning pamikasala, ning tuksu, a malyari kang manabu, iwasan mu ne. King pamaniwas mu, e mu apansinan, sisikan ya. Sisikan ya ing resistensya na ning kaladua mu. Sisikan ya ing resistensya na ning pangatau mu. Nya king daratang a aldo, agyang nanu la pang tuksu, mialiwang kapanyiran keka, agyu mu palang labanan. Uling makanyan ing katawan, e wari, sung masikan ka resistensya, matibe ka katawan, agyang nanu ya pang virus o bakterya yan, agyu meng labanan. Amen. Kapatad, lumapit ta king Dios a Ibpa tamu at ibili tala arapan na ring kekatamung kayadwanan. Ngata ngan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing makasalanan at malilili landas, ban agad lang magbalik a lub king Dios, kapamilatan ning sakramento ning pamagikasundu, panalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pengari, ban e ra panaligan ing karelang pibandian o nanumang kayatinan king pamaningat da karing karelang anak. Nune sesen da la kapamilatan ding aral at kasebian nang Kristo, panalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing kayanakan, ban e ra panusigan ing balang hilig at tibuk ning pusu ra. Manalig king karelang kabayangnan at mangalingwan king upaya at kabiasnan ning Dios, panalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatamu ngan, ban e ta masisilo king makayatung upaya at pibandian. Nune ganakan tamu king kambe ning keyang pakalulu, atyu keya ing alang pamangabiran at ustisya, panalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Tanggapan na sa ning Dios ing kekatamung kapasalamatan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Aduan ta pu ngeni ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, saupan mu kami at antabayanan king aldo-aldo ming pamibie-bie, ilisya mu kami king sablang pamikasala. Ipagkalub mu kekami ing dalise katapatan karing kekang kautusan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, balang panina pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal, king gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi. Alak tinape man ing yampang mi, bat king gabun at pawas mi, gawan mu la nga ining anak mu, at pagkabie na ning tau, king gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, pagdala ra ke sanang kaligtasan deting ain a daraun ning kekaming pamanyamba king espiritu at king katutuan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Itas yu reng pusu yu. Makaitas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut mi keka uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan, kalam ya namang ibat keka. King babie ming kapurian keka ban karin kami mu naman makinabang at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya, kapamilatan ning pamakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi. King pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang kang maligaya kekami. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana, angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad mi ngan atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, saupan mu kaming mibie-bie king alimbawa ning lugud a pagmasusyan mi kaniting Eukaristia, ban miras kami king kaganapan a arapan mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu. Ing panalangin para king halalan, manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panglokal a halalan, ing tune a magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampon terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamu pung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan ming tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina ila ring migit miunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamaniese king kalikasan ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyernu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu, ita ngan pu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing politika ya ing pigkalub mu kekami, metung a panagkat ban sumuyu karing sabla, ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing politika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king politika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Bukas pu, kukumbiran da kayu ngan, lalu na ring taga San Antonio, para king fiesta nang Apung Antu ing Dila. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekongan. Mayap a sisilim pu.